Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seonach Seunta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich What the Car a-rithist an-diugh. Drive. Oh, well. A trì, a dhà, a h-aon, losg! Fucking wheel. Inntinneach. Leroy Jenkins! Obh, obh. Bi faiceallach, a h-uile duine. Obh, obh. Bi gu ro luath. Oh, tha mi duilich. Ceart gu leòr. A trì, a dhà, a h-aon, losg. Fucking hamster wheel. Tha mi a' faicinn crodh. Chan urrainn dhomh leum. Obh, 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 obh. Ò, bha fios agam gun robh mi a' dol a thuiteam. Tha mi taingeil gun robh mi ceàrr. Tha mi a' faicinn an dìreadh. Leroy Jenkins! Obh, obh. Beagan ro fhada, a charaid. Beagan ro fhada. A trì, a dhà, a h-aon, losg! But it's time for wheel. Nach robh rudeigin coltach ri seo ann am film? Jurassic World? Chan eil fhios agam. Tha fios agam gum faca mi cuideigin coltach ri seo. Saoilidh mi gun robh e ann am film. Losg! One wheel to rule them all. Am bi Sauron gam thilgeil? Gollum. Ah! Ceart gu leòr. Oh, tha mi a' bualadh a h-uile duine. Cha robh sin glè snog. Look. Car destroy. Oh, well. Dè? Oh, well. Ro luath. Oh, well. Seo doirbh. Càit a bheil thu a' dol? Oh, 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 fear a dhà. Carson a tha burger air an làr? Dè? Tha beachd agam. Ceart gu leòr. A bheil e a' dol fhèin? Saoilidh mi gun robh mi ga chluinntinn. Saoilidh mi nach eil sin a' dol. Càit a bheil e? Bha e a' feitheamh orm. Well. Tha mi a' tighinn dhut. Ceart gu leòr. Oh, well. Well, bhuannaich mi. Break it till you make it. Ceart gu leòr. Tha mi a' tighinn dhut. Chan urrainn dhut ruith gu bràth. Faiceallach, Leroy McJenkins. Ah, but fear a dhà. Ceart gu leòr. Tha na levelan seo doirbh. Tha na levelan seo gu math doirbh. It's the final countdown. Da-na-na-da. Da-da-da-da-da. Tha gaol agam air an òran seo. Oh, well. Ceart gu leòr. Da-na-na-da. Da-da-da-da-da. Da-na-na-da. Oh, well. Oh, ceart gu leòr. Tha mi beò fhathast. Oh, well. Oh, ceart gu leòr. Oh, well. Ceart gu leòr. Oh, well. Càit a bheil e? Chaill mi e. Càit a bheil thu? Càit an deach thu? Carson a dh'fhàg thu? Lorg mi thu. Ceart gu leòr. Uill, bha na levelan sin gu math doirbh. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' video seo. Ma chòrd a' video ribh, putaibh am putan fo-sgrìobhaidh, agus ma tha ceist agaibh airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta, agus chì mi a-rithist sibh.